أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Başka konular da var. الضالين. Bugün onlardan bahsedeceğiz. Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakını yine burada anlatacağız. Hz. Cabir bin Abdullah'ın bildirdiğine göre Hz. Abdullah bin Ömer vefat ettiğinde arkasında çok borç bıraktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den yardım istedi. Alacaklıya açıklamada bulunun ki benim borçlarımı biraz azaltsın dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların borçlarını azaltmasını istemelerine rağmen alacaklı olan kişi borcu azaltmadı. Sonra bana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem git bütün hurmaları, değişik hurmaları ayrı ayrı topla ve getir dedi. O farklı cinslerde olan hurmaları topla ve bana haber ver dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ben de aynısını yaptım ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e mesaj gönderdim. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve bütün bu değişik hurmaların arasına oturdu. Sonra bu insanları sen affeyle dedi. Ben de onları affettim. Ben onlara haklarını olan hurmaları verdim. Hatta ondan sonra bile birçok hurma kaldı elimde. Hiç de öyle arkada kalan hurmalar arasında eksiklik yoktu. Uhud şehitleriyle ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ailelere onlara duacı ol. Bunu açıklayarak Hazreti Müslim Maud 2. Halife Hazretleri şöyle buyurdu. Hazreti Muaz'ın yaşlı annesi görüşü çok iyi değildi. Daha önce de bahsetmiştim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisine Medine'den dışarıya çıktı. Bildirdiğim gibi bunun detaylarını geçmiş hutbemde bahsetmiştim. Bundan bahsettikten sonra Hazreti Müslim Maud şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o yaşlı kadını gördüğünde ona oğlunun ölümüyle ilgili başsağlığı diledi. Hazreti Müslim Maud bu konuyla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öylesine derin anlayışı vardı ki kim acı içinde ise onu arar ve teselli ederdi. Bundan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaşlı kadına mutlu ol dedi. Ayrıca bütün bu kardeşlere, akrabaları, savaşta şehit olanlara müjde ver. Bugün kim şehit olmuşsa Allah-u Teala onları cennette toplamış ve hepsi birden dua ettiler. Ey Allah, bizim acı ailemize dua et dedi. Bundan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisine dua etti. Ey Allah'ım dedi. Bu acı şehitlerin acı ailelerine dua eyle dedi.
Biz bundan öğrendiğimize göre Medine'ye girmeden önce bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem acı aileleri teselli etti ve onlara güven verdi ve onların acılarını kaldırdı. O yaralanmasına rağmen, yakın akrabalarının şehit olmasına rağmen ve en yakın sahabeleri de şehit olmasına rağmen, buna rağmen o giderek şehit ailelere teselli verdi. Kendi duygularını hiç önemsemeden, böyle bir problemli zamanda hiç kimse kendisini bırakıp da başkalarına teselli vermez. İnsanlar böyle bir durumdayken hatta başkalarıyla konuşacak durumda bile değillerdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onlarla konuşması kendileri için büyük bir teselli idi. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in başka bir duasından bahsedilir. Burada şehidin dul kalan karısıyla ilgili, hanımıyla ilgili olarak şöyle dua etmişti. O, inşallah Allah-u Teala sana şehit olan kocandan daha iyisini size nasip edecektir dedi. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri Uhud Savaşı çok büyük bir sabır denemesi idi diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e düşmanlar saldırmış ve onu öldürmek istemişlerdi. Sadece onun dişi kırılmakla kalmayıp, sadece o yaralanmakla kalmayıp, hatta kendi şuurunu kaybedip bayıldığı zaman düşmanlar onun üzerinden atlayarak geçmişti. Onun hayatında bu ilk olarak yaralandığı, derinden yaralandığı bir durumdu. Böyle bir durumda o öylesine teselli verici, öylesine başkalarına acıyan ve onlara destekleyen bir durumu yaratmıştı. Bu savaşın şartlarında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en yüce ahlaki göstermiş ve onun fedakarlıkları ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in fedakarlıklarını görmekteyiz. Ben savaş bittiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de gidiyordu. Medine'de onun şehit olduğunun haberi yayılmıştı. Fakat millet çok rahatsızdı. Fakat onun fiziki olarak Medine'ye geldiğini görenler heyecanla Medine'den ayrıldılar ve onu karşılamaya gittiler. Zeynep bint Deccaz, o hanımının kız kardeşiydi. Oradaydı ve 3 akrabası da şehit olmuştu savaşta. Envarul Alim'da orada yazılan şey, Hazret bin Deccaş'ın ismi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımının kız kardeşiydi Zeynep. Hamna bin Deccad olması gerekir. Burada düzeltme yapılmıştır. Hazreti Müslim Maud'un Envar-ı Ulum'daki hatası, bunu düzeltiyorum diyor huzur. Allah-u Teala'nın peygamberi onu gördüğünde ölülere başsağlığı dile diyordu. Bu Arapçada sizin yakınlarınızın öldüğünü haber veriyorum demektir Arapçada. Hazret Hamna onun ismiydi. Hamna bin Deccad, ey Allah Teala'nın Resulü, kime ben başsağlığı dileyeyim? O, sizin amcanız Hamza şehit oldu. Hazreti Hamza, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Ondan sonra Allah Teala onun makamını yükselsin dedi. Ne güzel ölümle yüzleşti. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başka birilerinin de onlara da başsağlığı dile. Hazreti Hamna, ey Allah Teala'nın Resulü, kimin ölümü dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, senin kardeşin
Abdullah bin Caş da şehit oldu. Hazreti Amna İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Elhamdülillah, Allah Teala'ya hamdolsun, iyi bir sonuca eriştirdi. Hamda yine başka bir ölüm için başsağlığı dilen. Kimin dedi? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem senin kocan da şehit oldu dedi. Bunun üzerine Hazreti Hamna ağlamaya başladı. Ay ne kadar üzücü dedi. Ne acı dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şuraya bakın. Nasıl bir ilişkidir bu kadının kocasıyla ilgili. Hamna'ya amcasının ölümüne haber verdim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Ona kardeşinin ölümünü söyledim. Yine inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Fakat ona kocasının şehit olduğunu söyleyince ne acı dedi. Ne kadar üzücü. Ağlamasını bırakmadı. Gözlerinden yaşlar boşalmaya başladı. Bu zamanda bir kadın en yakın akrabaları arasında, kan akrabaları arasında unutur ölenleri, fakat yakın olan kocasını, sevdiği kocasını unutmaz. Kocanın ölümünü duyunca niçin ne acı diye söyledin? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Hazreti Hamna, ben onun çocuklarını hatırladım. Onun için kim onlara bakacak dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya dua edeceğim ve Allah-u Teala sana öyle bir kişi versin ki kocandan daha iyi olsun. Bu duanın sonucunda Hazreti Hamza Hazreti Talha ile evlendi ve Muhammed bin Talha ondan doğdu. Tarihte bildirildiğine göre Hazreti Talha ve Muhammed de o kadar Hamda'nın ilk kocasından olan çocuklarını kendi çocuğundan daha fazla sevdi Hazreti Talha. Hazreti Hamza'ya üzüntüsünü belirtince kadının kocasına olan sevgisi o kadar güçlüdür ki dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in söylemek istediği, kocalar hanımlarına çok sevmelidirler. Onlara iyi muamele etmelidirler. Bu genel olarak erkekler için bir derstir. Onlar kadınlarına nasıl davranmalıdırlar? Küçük bir meselede onlara kızarlar ve onları döverler. Bu tavsiye o bireylere değil, bütün genel olarak yapılan, erkeklere yapılan söylenen bir talimattır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diğerlerinin duygularına, onların içinde bulunduğu durumlara nasıl anlayış gösterir ve onlara nasıl saygı gösterirdi? Bununla ilgili olarak Hz. Müslim Maud o Medine'ye girdiğinde çok yaralanmıştı. Sahabeler onu destekliyorlardı. O akşam namazı vaktiydi. Medine'nin kadınları, akrabaları savaşta şehit olmuşlar. Onlar haberleri almışlar ve ağlıyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların ağladığını duyunca çok acıyı hissetti. O Müslümanların acısını hissetti ve üzülmeye başladı ve bizim kuzenimiz Hamza da şehit oldu ve hiç kimse onun için ağlamıyor. Sahabeler tamamen çok arzuları vardı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem acısını gidermek için. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in duygularının yerine getirilmesi istiyordu ve ona koştular. Kadınlara kendi şehitlerinize yas tutacağınıza, ağlayacağınıza Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gidin. Hazreti Hamza'nın şehit olduğunu ve ona başsağlığı dileyin. Onun için yas tutun dedi. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yorgundu ve çok yorulmuştu ve dinlenmeye başladı. Hazreti Bilal ezan verdi ve onu yorgun olduğu için uyandırmadılar.
Gece geçtiğinde onu uyandırdılar namaz için. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kalkınca kadınlar hala kendilerini ağlıyor ve dövüyorlardı. Ve Hamza için yas tutuyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne oluyor burada dediler. Bunun üzerine Medine kadınları Hamza için yas tutuyorlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara rahmet eylesin, Medine'nin kadınlarına, ve onlar kendi biliyorum Ensar benim için çok sevgi besliyor, fakat Allah Teala böyle bu şekilde yas tutulmasını istemez. Sahabeler, ya Resulullah, onların bu şekilde yas tutmak onların törelerine bağlı olarak yapılmaktadır. Bu acılarına göre yapılmaktadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ben sizi ağlamaktan ve sizi yas tutmaktan alıkoymuyorum. Fakat Allah Teala kendinizi döverek, elbiselerinizi yırtarak yas tutmanızı istemez, sevmez. Eğer kişi normal olarak ağlarsa ve yas tutarsa bu normaldir, tamamdır, uygundur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlaki, başka insanların ne kadar kendisi yaralanmasına rağmen başka insanların duygularına ne kadar önem verirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aşırı olarak üzüntüden dolayı akrabaların ölümü üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Hamza'nın akrabaları onlar için yas tutmamasını düşünmesinler diye Medine'nin kadınları kendilerini dövmeye, Hamza için bu şekilde kendinizi dövmek vesaire, buna izin verilmez. Hazreti Hamza'nın aşırı derecede yapılmaması gerekir kadınların. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapınca hiç kimse, Hamza üzerine kimse ağlamıyor dediğinde, başkalarına ona aşırı derecede yas tutmasını istiyor demek değildi bu. O kadınlar benim üzüntümü çok iyi anlamış ve Ensar da beni son derece sevdiğini bilmekteyim. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu aşırı derecede onların yas tutması, kendilerini dövmelerini yasaklamasından kızgınlık duymalarını istemiyordu. O kendisi yaralanmış ve sıkıntı içindeyken başkalarının üzüntülerini hisseden ve onlara önem veren bir kişiydi o, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bu olağanüstü bir şeydi. Onun akrabaları şehit olduğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisi yaralanmıştı ve o tehditle yüz yüzeydi. Böyle bir örneği başka insanlara duygularına saygı gösteren başka bir kişi var mıydı o durumda? Tarih kitapları sahabelerden bahsedilmişti. Kendi Uhud'da kılıcın hakkını yerine getirenlerin isimleri vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eve girdiğinde kendi evine kendi kılıcını Hazreti Fatıma'ya verdi. Ey benim sevgili kızım, bu kılıcın kanını yıka dedi. Allah Teala'ya yemin ederim ki o kılıç yerine getirdi hakkını. Hazreti Ali de kılıcını Hazreti Fatıma'ya vererek bu kılıcın kanını yıka dedi. Allah Teala'ya yemin ederim ki bu kılıç kendi hakkını yerine getirdi dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca eğer Abu Cenahana ve Sahil bin Hüneyf harika bir görev yapmışsa, Sahil bin Hüneyf, Ebu Decana, Asif bin Sabit ve Haris bin Simma da harika cesaret gösterdi savaşta. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri tarihte
de Ali Uhud'dan döndüğünde kendi kılıcını Hazreti Fatma'ya verdi ve yıka dedi. Bugün bu harika bir iş yaptı. Allah Teala'nın Resulü bu Hazreti Ali'nin sözlerini duyunca Ali sadece senin kılıcın değil, daha birçok kardeşlerin de çok büyük 6-7 sahabenin ismini söyledi ve onların kılıçları senin kılıcından daha düşük değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tolerant gösteremedi. Damadı böyle bir şey söylesin de diğer sahabelerin kalpleri kırılsın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimize göre küçücük bir meselede bile dikkat ederdi. Uhud Savaşı'nda öyle olaylar vardı ki insanlar ondan sonra üzülüyorlardı ve düşmanlar buna dahil olmuşlardı. Onlar ondan sonra ne olur diye bilmiyorlardı bu durumda. Normal olarak insanlar o herkese ve herkesin kalbine almaya çalıştı. Uhud Savaşı bitince başka bir savaş, Hamra Asad Savaşı başladı. Hicretin 4. yılıydı Şevval'i. Ve bu da Uhud Savaşı'nın devamıydı. Hamra Savaşı da Müslümanlar gerçekten Uhud'da başarıya ulaştılar diye göstermek istiyorlardı. O Medine yolu üzerindeki Züleyfa Medine'den 8 mil uzaktaydı. Hamra'nın savaşının yer almasının nedeni Uhud Savaşı'nın sonunda akşamleyin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye döndü. Esas olarak çok yaralanmasına rağmen o sahabelerin yardımı ile akşam namazını kıldı ve yine yatsı namazına sahabelerin yardımı ile katıldı ve yatsı namazını kıldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra eve gitti ve orada bütün gecesini uyanık geçirdi. Çünkü bir tehdit vardı. Ebu Süfyan kendi ordusunu getiriyor ve Medine'ye saldırmaya hazırlanıyordu. Onun için acil durumunda Medine'nin havasında acil durum vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evinin dışında devamlı güvenlik görevlileri vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanların onların niyetleri ne olduğunu, Ebu Süfyan'ın niyetinin ne olduğunu bulmaya çalışıyordu. Onlar Medine'ye saldırmaya mı niyetlenmişlerdi? Raporlara göre Ebu Süfyan ordusuyla Medine'ye doğru geliyordu. Resul-i Ekrem bunu göz ardı etmedi. Sonunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in korkusu gerçekleşti ve bütün gece daha geçmemişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan ordusuyla beraber Medine'ye saldırmak için hazırdı. Müşrikler Uhud'dan dönüyorlardı ve yolda karşılaştıkları kişilerle savaşla ilgili olarak ne siz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürebildiniz, ne de kadınları alabildiniz, ne de savaş esiri veya savaş ganimeti getirmediniz. Siz hangi zaferden bahsediyorsunuz? Bu iğnelemeyi duyduğunda müşrikler 45 kilometre Medine'den uzaktaydı, Roha'ya geldiler ve orada kamp kurdular ve birbirleriyle konuşuyorlardı ve gerçek konuştukları şey doğruydu. Ne savaş ganimeti almışlardı, ne savaş esirleri. Biz bu durumda nasıl Medine'ye saldırabiliriz diyorlardı. Kısacası başka bir lider Safva bin Umayya danışarak bunu kesinlikle yapmayın dedi. Medine'ye saldırmak bu noktada hiç doğru değildir. Aksi halde
Biz aşağılanacağız, yenileceğiz. Ebu Süfyan ve sahabelerinin çoğunu karar verdiler. Biz kesinlikle Medine'ye saldırmalıyız. Yoksa nasıl olur da biz Mekke'ye dönerek yüzümüzü gösterebiliriz? Ebu Süfyan'ın ordusunda bunlar tartışılıyordu ve diğer tarafta Hazreti Bilal ezan verdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dışarıya çıkmasını bekliyordu. Abdullah bin Amer bin Of oradaydı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gelince ayağa kalktı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e onlar eve dönüyorlar. Karavan Ebu Süfyan'ın karavanından geçtim. Ebu Süfyan ve sahabelerinin siz hiçbir şey başarmadınız burada. Siz hiçbir şekilde Müslümanlara kayıp vermediniz. Dediklerini duyduğunu söyledi. Onlara, Müslümanlara zarar vermediniz ve onlara acı çektirmediniz ve onları tahrip etmediniz diyordu. Müşrikler buna cevap verdiler. Müslümanlar arasında birçok kişiler vardır ki onlar bir araya gelecekler ve onlar saldıracaklar. Biz Mekke'ye gidelim de onları dönüşümüzde kökünü kazırız. Ebu Süfyan bin Ümeyye onları durdurdu. Ey benim insanlarım, acele hareket etmeyin. Çünkü onlar savaştan geldiler ve ben bu insanlar arkada kalan kişiler bile beraberce bir araya gelecekler ve tekrar zafer sizindir. Ben korkuyorum. Eğer Medine'ye gelirseniz orada yenilgiye uğrayacaksınız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca, bütün bu bilgileri duyduğunca Safvan öyle anlayışı olmayan bir kişi fakat onun söyledikleri anlayışlı şeylerdir dedi. Ebu Süfyan'ı Medine'ye saldırmaktan durdurmuştu. Bunun yanında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok kesin olarak benim hayatımı elinde tutan Allahü Teala'ya yemin ederim ki taşlar öylesine işaretlenmiştir ki gökyüzünden bu yağmur onların isimlerinin tamamen ortadan kalkmasına neden olacaktır ve onlardan hiçbir iz bile kalmayacaktır. İnşallah bunun detaylarını gelecekte de yine bahsedeceğim. Yine söylemek istediğim duadır. Bu duaya devam ediniz. Ne olacağını söylediğimizde olan olmuştur. Şimdi İsrail İran'a saldırdı. Direkt olarak saldırdı. Bunu hepiniz bilmektesiniz. Durumlar gittikçe daha da kötüleşmektedir. Allah Teala liderlere akıl versin, hikmet versin. Onlar dünya savaşını alevlendirmektedirler. Ayrıca bunun yanında Allah Teala Müslüman ümmete de akıl versin, hikmet versin ve onlara anlayış versin ve tek bir olarak birleşsinler. Bir varlık olarak birleşsinler. Hikmet ile bir güç olarak ayağa kalksınlar. Bu zamanda ben iki kişiden, vefat eden kişiden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Gulam Ahmet Nasim, mürebbi idi ve Rabah'ta profesörlük yapmaktaydı. Daha sonra Amerika'ya yerleşmişti. Geçenlerde 93 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Salah Muhammed sahip onun babasıydı. Güneş ve ay tutulmasını görmüş ve imamı bekliyordu. Ve İmam Mehdi'nin gelişine bakıyordu. Birkaç yıl geçti. 1901 yılında biat etti. Bunu yaptı ve uzak yerde olmasına rağmen Kadiyan'a gelemedi. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. Ahmediyeti kabul etmesinden dolayı birçok muhalifliklerle karşıladı. Kendi köyünde ilk Ahmediydi. Mir Gulam Ahmet Nesim sahip öldüğünde 93 yaşındaydı. 1947'de hayatını bakmak için
mektup yazdı ve cevabını aldı. 1947'de eğitimine Ahmet Nagar'da başladı. 1944'te Molvi Fazıl sınavını geçti ve şahit diplomasını aldı Camiye-i Mübeşşirinden. 1957'de mürebbi olarak çalışmaya başladı. Sonra Sierra Leone'a gitti ve 3 yıl orada misyoner olarak çalıştı. Orada bir Ahmedi okulunda müdür olarak çalıştı ve orada hizmet verdi. Pakistan'a döndükten sonra Cami-i Ahmediyet'e atandı. Ayrıca kütüphanede de hizmet görmekteydi. Herhangi bir öğretmen izne çıkarsa o onların yerine öğretmenlik yapardı. Ayrıca Pencap Üniversitesi'nden Arap dilinde diploma aldı. 1966'da Guyana'ya tayin edildi. Orada hemen hemen 4,5 yıl hizmet verdi. 1970 yılında geri geldi. 1970'ten 1975'e kadar yabancı öğrencilere öğretti. Öğretmen olarak hizmet verdi. 1975'ten 1979'a kadar Zambiya'da hizmet gördü. Orada mübellik olarak çalıştı. 1978'den 1977'ye kadar Sufizmi öğretti. Onunla ilgili olarak hayatında Sierra Leone'da, Gambiya ve Guyana'da 11 yıl hizmet verdi ve ailesiz olarak yabancı ülkede bütün hizmet verdi ailesi yanında olmadan. 4. Halife Hazretleri onun fedakarlığından ve hanımından ve çocuklarından bahsetti. Abdülmanan Kamer sahibi Fazlı Ömer kız okulunun öğrencisiydi. Allah-u Teala onlara 4 çocuk verdi ve farklı farklı hizmet vermektediler. Hepsi iyi hizmet etmiştir. Doktor Abdül Şekur sahibi, Doktor Abdül Hafiz'in hanımı Gambiya'da ve Tanzanya'da 11 yıl hizmet gördüler. Onlar da hizmet verdiler. Ayrıca 3 kitap yazdı. Rüyaların Tabiri, Tasavvuf ve Manevi olarak bilim. 3. kitabı farklı tarihi olayların anlatılması kitabıydı. İnamül Hak sahip misyoner, Avustralya'da misyoner olarak çalışan, onun tevazuyu öğrencilerine öğretti. Daima onlara göz kulak olurdu. Ben British Guyana'ya ziyarete gitmiştim. 3-4 cemaat vardı onun vasıtasıyla kurulan. Çok uzun zamandan beri daima ondan sevgiyle bahsettiler. Onunla beraber resimleri vardı. Ve Allah-u Teala'nın izniyle orada çok güçlü 3 cemaat kurulmuştu onun vasıtasıyla. Mevlana Gulam Nasim Sahab Guyana'da olduğu sürece Surinam'ı 3 kere ziyaret etti. Ve orada bazen haftalarca kalırdı. Birçok nedenlerle oradaki cemaat üyeleri bölünmüşler ve ayrılmışlardı. Ancak birkaç Ahmedi kalmıştı orada. Onun vasıtasıyla eski Ahmedilerle ilişki kuruldu. Bu nedenle Mevlana Nesim Sahip Guyana'dan Surinam'a defalarca ziyarete gitti. 16 Eylül'de 1967'de bir toplantı yaptı. Bütün bu bölünen ve ayrılanları bir araya topladı. Ve bütün bunları bir araya toplayacağına söz verdi. Molvi Şair Ali Dervani sahip o zaman o günlerde orada misyoner olarak çalışmaktaydı. Surinam'a gelmişti Pakistan'da. Ve cemaatin aleyhine çok büyük konuşmalar yapıyorlardı. Nesim Sahab bu iddialara karşılık vermek için bir sürü toplantılar ve calsalar yaptı. Ayrıca radyolarda da Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğiyle ilgili olarak programlar yaptı.
Ayrıca ikinci turunda orada cami inşa etti ve ayrıca misyon evi de yaptırdı. Ve bu birkaç yıl içerisinde bitti. Lahori cemaatinin imamı İmam Jago ve Sünni cemaatin imamı ona meydan okudular. Ayrıca Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili olarak kitapçıklar ve broşürler bastırdı. 21 Haziran 1968 yılında soru-cevap oturumu esnasında muhalifler Ahmediye Müslüman cemaatine saldırıda bulundular. Baş masada Mevlana sahip oturuyordu ve sağdan soldan onu ittiler ve kapının önüne getirdiler. Sonra kapıyı dışarıdan kilitlediler. Muhalifler tahta sandalyeleri alarak cemaatin üyelerine vurmaya ve onları dövmeye başladı. Ve bu arada birçok sayıda kadınlar da yaralandı. Mevlana sahip içeriden bağırdı. "Bırakın beni, dışarıya çıkayım, dışarıya çıkayım" diye bağırmaya başladı. O son derece cesaretli ve son derece cesur bir kişiydi. Bu kötü insanlar onun el çantasını aldılar. İçinde pasaportu vardı ve diğer dokümanları, diğer belgeleri de vardı içinde. Birkaç gün sonra polis onları geri getirdi. Bu olaydan sonra polislerle ve diğer görevlilerle ilişki kurdu ve Ahmediye cemaatinin korunması için onlardan yardım istedi ve onlarla bağlarını güçlendirdi. Ayrıca İslami merkezde konferanslar verdi ve daima merkeze bağlı kalınmasını istedi cemaatten. Dağılmış olan Ahmediye cemaati bir kere daha ayaklarının üzerinde durmaya başardılar. Daha sonra oraya giden misyonerler de cemaati daha da güçlendirdiler. Allahü Teala o kişinin makamını yükseltsin ve geride bıraktıkları çocukların da aynı onun izinden gitmelerini nasip etsin. Amin. Bundan sonra ikinci vefat eden kişi Doktor İhsanullah Zafer sahip. Amerika'nın önceki amiri idi. 81 yaşında vefat etti ve Musi idi. O 2002 yılında Ahmediye cemaatinin yardımcı amiri olarak hizmet verdi. 2016 yılında da Amerika'nın amiri olarak hizmet etti. Birçok nitelikleri vardı. Onun güzel nitelikleri vardı. O başkalarına son derece sever ve onlara acırdı bazılarına. Çok büyük bir cesaret sahibiydi. Arkasında 2 kızını bıraktı. Hanımı birkaç sene önce trafik kazasında vefat etmişti. Oğlu da yine ölmüştü. Aile daima sabır ile muamele etti ve hiç kimseye kendi üzüntülerini veya şikayetlerini bildirmedi. Kızı Hana Meryem, babam son derece samimi bir kişiydi. Kur'an'ı sever ve mali fedakarlıklar yapardı. Daima Allahü Teala ile ilişki kurardı. Birçok günlerde ister toplantıda olsun veya yalnız olsun ellerini kaldırarak dua ederdi. İnsanlar onunla ilgili olarak ne düşüneceğini hiç düşünmediler. Çok zorluk geçirmesine rağmen her zamanda Allahü Teala'ya şükredin ve benim babam çok hilafeti seven ve ona bağlı olan bir kişiydi. Siyasi ve bilgisi, dini bilgisi çok fazlaydı. Hastanede gazeteleri okur ve üzerinde düşünürdü. Ayrıca benim cuma hutbelerimi dinlerdi televizyondan. Bilgisinden dolayı hiçbir zaman üstünlük taslamaz ve siz daima başkalarını dinleyin ve onlardan öğrenmeye çalışın derdi bize. Kur'an'la ilgili olarak son derece derin bilgiye sahipti. O bize sık sık Kur'an-ı Kerim'in hece olarak tercümesini yapardı. Hece hece tercümesini yapardı. Ve bu öğretmenin kendi hayatında onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisini görmekteydik.
Ve o daima Allah Teala'ya şükrederdi. Bir gün yemekte dua etmeye başladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri bazen hiç yemek bulamamışlardı. Ve onlar hurmayı, ekmeği sirkeye batırarak yerlerdi diye bize anlattı. Bu nedenle bizim hiçbir zaman şükürsüzlük yapmamamızı ve daima şükretmemizi bize önerdi. İhtiyaçlılara yardım etmek için çok arzu duyardı. 1967'de Mekke'yi ziyaret etti. Yolda birini gördü. O sözlü olarak bir şey istememişti ama onun gözlerinden aç olduğunu fark etmiş ve ona yardım etmişti. Ve babam ona para verdi ve o gözleriyle ona teşekkür etti. Ve doğruca yiyecek almaya gitti. Birkaç yıl önce 3 Türk halısı satın aldı ve eve getirdi. Annem niçin bunları aldın, bizim halıya ihtiyacımız yok dedi. Bunu bana satan kadının geliri sadece bunlardan ibarettir dedi. Onun ihtiyacını fark ederek ona yardım olsun diye bunları satın aldım. İnsanların zayıf tarafına değil de daima iyi tarafına bakardı. Çocuklarına zorluk esnasında sakın huzursuzluğa kapılmayın ve neye ihtiyacınız varsa daima Allah-u Teala'dan isteyin diyordu. O size ne verirse onunla şükredin derdi. Doktor İhsanullah Zafer sahip onunla beraber çalışmıştı. O çok samimiydi ve hilafete çok bağlı bir kişiydi diyor. Doktor Mübaşir Mümtaz sahip şöyle diyor Amerika'dan. Amla üyelerine son derece sevecen davranırdı. Eğer aynı fikirde değilse kendi fikirlerini zorla kabul ettirmezdi. O daima nedenlerini açıklardı. Ciddi olarak konuştuğunda hiçbir zaman sertlikle konuşmazdı. Mirza İhsan sahip şöyle diyor. Ben uzun zaman onunla beraber çalıştım. O amir olarak cemaatin üyelerini hilafetle daima bağlardı. Çok sade bir kişiydi, çok fakire karşı daima yardımseverdi. Orada bir göstergelik veya göstermelik bir şey yoktu onda. İhtiyacı olanlar için daima kendi varlığını cemaate ve fakirlere açardı. Kur'an-ı Kerim ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarıyla devamlı meşgul olurdu. Kendisinde bir gurur veya kibir veya bencillik asla bulunmazdı. Eğer halife ondan hoşnut değilse o son derece üzüntü duyardı. Huzur, ben hoşlanmadığım bir şeyi yazarsam daima o üzülür ve elinden geldiği kadar bunu düzeltmeye çalışır ve tövbe ederdi. O kişisel olarak kütüphanesi vardı ve çok güzel kitapları vardı. Kur'an-ı Kerim'e çok sevgisi vardı. Nerede olursa her zaman Kur'an-ı Kerim'den toplantılarda okurdu ve onun toplantıları formalite yoktu ve insanlara sevgiyle gelirdi. Amir olarak protokol yapmazdı. Zehir Bacva sahip şöyle diyor. Doktor İhsanullah sahip sessizce kimsenin olmadığı bir zamanda camiye gelir ve tuvaletleri temizlerdi. Birisi ona niçin bunu yapıyorsunuz deyince ben bunun vasıtasıyla kendi ruhumu temizliyorum diyordu. Kendisi son derece tevazu gösteren bir kişiydi. Doktor sahabın Allah-u Teala'ya olan sevgisi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisi ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgisiyle Kur'an sevgisi çok örnek bir durumdu. Ne zaman arabaya binsek Kur'an-ı Kerim'in CD'sini koyardı. Evde de daima MTA her zaman açıktı. Behtülrahman Camisi'ne geldiğinde daima Kur'an-ı Kerim'in tilavetini koyardı. Evinde sadece Kur'an ve onun tefsiri bulunmakla kalmayıp diğer kitaplar da vardı. Ve o bütün kitapları okur ve onların üzerinde çalışırdı. Doktor sahibin annesi 2. Halife Hazretleri ve Mevlana Gulam Raceki sahibi her gün görmesini ve ziyaret etmesini isterdi. Ve doktor sahip ben annemin bu arzusunu mümkün olduğu kadar yerine getirmeye çalıştım dedi. Bu iki kişinin benim çalışma hayatımda
okul hayatımda ve diğer alanlardaki başarım bu iki kişinin dualarından dolayıydı. Ondaki en büyük sevgiyi fakir insanlarda gördüm. Onlarla ilgili olarak hiçbir zaman kötü düşünmüyordu. Fakat zengin insanlar hiçbir zaman fedakarlıkta bulunmadıkları için onlara çok kırılıyor ve hatta bazen onlardan bahsediyordu. Bir gün Amla'da bir kişi duanın öneminden veya duanın az önemi olduğundan bahsediyordu. Bunu duyunca o son derece kızmıştı. Onun en büyük merakı cami inşa etmekti. O birçok camiler inşa etti. O vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajının anlaşılmasını ve onun edinilmesini ve bu mesajın yayılmasını arzu ederdi. Çok sade bir hayatı vardı. Eğer bir merakı varsa o da cami inşa etmekti. O her şeyi dinlerdi fakat hiç cami kurulmaması konusunda hiç kimseyi dinlemezdi. Sağlıklı olduğu sürece her perşembe camiyi ve misyon evini baştan sona kendisi temizlerdi. Mali fedakarlıkta daima ön sıradaydı. Mirza Mahfur Sahab şimdi Amerika'nın amiri. Allah-u Teala ona ilk önce amir yardımcısı olmayı ve sonra da amir olarak hizmet görmesini nasip etti. Huzur, ben onun zamanında Amerika'yı 3 kere ziyaret ettim. O en mükemmel şekilde turu organize etti ve bütün görevini böylece yerine getirdi. Birçok yıllar rahatsızlığı dolayısıyla yürüyemez oldu. Fakat amir olarak görevini çok büyük miktarda yerine getirdi. O tartışmalarda daima Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cümlelerini referans olarak verirdi ve onun kitaplarından referanslar verirdi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la derinden bir bağlılığı ve hilafete büyük bir bağlılığı vardı. Amir Sahab Amerika bana yazıyor. Bütün gönderdiğiniz hidayetleri derhal yerine getirir ve Ahmediye Müslüman cemaatine dağıtırdı. Söylediğim gibi ben de kişisel olarak onun itaatini ben kişisel olarak gördüm. Allah Teala ona mağfiret versin ve makamını yücelsin. Allah Teala onun çocuklarını da korusun. Onun güzel ve takvalı işlerinde ilerlemelerini nasip etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر